En anteriores videos chan, y ya tienen los dos accesorios. Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Acá es el nuevo de Salvando a Avioncito parte 2. Voy a parar. Como si no hubiera nada. ¿Cuánto lo puedo ver? Oh no, ouch, maldito. No me tires rayos invisibles por una extraña razón. Bueno, déjame acomodarme de mi pierna. ¡Vamos! ¿Qué? ¿Cómo lo puedes esquivar? Paciencia. Es mucha paciencia. Sí. ¿Pero qué? ¿Cómo? Telequinesis. Wow, un poco de mierda. ¡Mi brazo! ¿Qué has hecho? Me duele mucho. Minijuego. What the fuck, cosas estorban acá, así que bueno, vamos a quitarlas. Estorbo mucho y quiero conseguir el monito opcionable que me da. Pero primero, ¡ay, conche! Bueno, lanzamos esto. Conche. Bueno, sigamos. Puño agua. Okay. Tío, ataque especial. Ahora, dame los otros accesorios que hay para salvar a Avioncín. No los tengo, que no los tengo, pero puedo ayudarte a encontrarlos. ¿Quieres ser tu amigo? ¿Ser su amigo o no?
Claro que sí, Sean. Bueno, está bien. Bueno, chicos, ahí está la batalla de Robot Músculos contra el contra Malvado. Bueno, hasta acá se termina el video. Chao, chao.